Samitti amanaa jettaniirtan akka dhaaba keessanitti federaal siistamiin biyya san qabdu uummata Oromootiif ni fayyada jettanii amantu. Gaaffiin kiyya inni lammaffaa magaalota akka Finfinnee fi Dirree Dhawaa maqaa federaal siistamiitiin uummata Oromoo qabeenyaa fi lafa isaanii irraa buqqisuu jiru. Kana hoo akkamitti ilaaltu jedhee gaafata. Gaaffiin kiyya sadaffaa keeyyata 39 uummata Oromootiif akka fayyadu itti amanaa jedha. Isinoo maal jettu? Galatooma. Galatoma isinin jedha Obbo Baqqalaa Obbo Johar Obbo Baqqalaa galatoma isinin jedha. Gaaffiin kiyya gara tokkoon Joharuun deebise takkaata ani ka gaafadhu namichatu qorsoo alanche jedhu qorsoo hin beektanii qorsoo biyya teenyaa hin alancha beela'ee nyaatee jechuudha. Yoo beela'ee nyaatu qorsoo sun ilkaan keessatti hafe. Yaa ifaayee ilkaan kiyyaa jedhe jedhan ofii isiniin ifaajjanii mootiin Oromiyaa jettan Oromiyaan mootummaan isaa Oromiyaadhaaf maqaadhaaf malee Oromiyaatti dhaabate malee Oromiyaaf hin dhaabanne. Ammaree erguma isin dhuftanii ifaajaa jirtan kana wanni dalagamaa jiru waan birooti. Biyya keessatti waraana ergaa deemaa jiran Oromoo ficcisiisaa jiran irdaataa warra Amaaraa kadhataa jiran kana akkamitti ilaaltanii araara jechuuf deemtanii gaaffiin kiyya kanu. Galatooma. Thank you. አመሰግናለሁ። ይቅርታ እንግዲህ እኔ ኦሮምኛ ትንሽ ሰማለሁ እንጂ መናገር አልችልም። ተስፋዬ ኤልያስ ይባላለሁ። ኦኬ የመጣሁት ከዚሁ ከኮሎራዶ ነው። ሀዲያ ነኝ። ሀዲያ ዩኒቲ ራይት ኤንድ አድቮኬሲ ድርጅት የሚባል የሚንቀሳቀስ አለ። ከሱ ተወክዬ ነው የመጣሁት። ጥያቄዎቼ የመጀመሪያው ቅድም ሲታነሱ ስለሚሰማ አንዳንድ በኦሮሚያ ላይ ጦርነት እንደታወጀ ከፍተኛ የሆነ እንቅስቃሴ እንዳለ በኦሮምኛ ስትናገሩ ሰምቻለሁ። ይሄ እንቅስቃሴ ደግሞ ሁሉም ቦታ እንዳለ ሲታነሱ ሰምቻለሁ። ይሄንን ነገር በምን አይነት መንገድ ነው መፍታት የምንችለው? ይሄንን ጦርነት ማቆም የምንችልበት መንገድ ምንድነው? ሶሉሽኑ ምንድነው? ምን ይታያችኋል? ከማመስገኔ በፊት ነው ወደ ጥያቄ ገባሁት። አም ሶሪ ስላላመሰገንኩ ማመስገን አለብኝ እናንተን። እንደ ሀዲያ እኛ ኦኤምኤንን በጣም እንጠቀማለን። ለእናንተ ያለንን ክብር የምንገልጽበት መንገድ ብዙ ይሄ ነው ብለን የምንናገረው ነገር የለም። እንደው የኦሮሞ ሕዝብ ፈቃደኛ ከሆናችሁ ሀዲያን ወክላችሁ ለነዚህ ወገኖቼ እንድታጨበጭቡ ጠይቃለሁ። እባካችሁ እባካችሁ። ታንክ ዩ ሶ ማች። በሀዲየኛ ገለጦሞ ነው የሚባለው። በጣም ገለጦሞ እርስ ገለጦሞ ዋውና ይባላል። እግዚአብሔር ነው። ገለጦማ እንግዲህ ገለጦማ ነው። ምንም ልዩነት የለውም። እኛ አንድ ህዝብ ነን። ያው የኩሽ ቋንቋ ስለሆነ ይወራረሳል እና we love you and respect you guys በጣም እንወዳቸዋለን። ስለዚህ ያንን ሶሉሽን እንድትናገሩ። ሁለተኛው የቄሮ እጀቶ የኔ ደግሞ ከቤራ ይባላል። ያ እንቅስቃሴ ከፍተኛ የሆነ በኢትዮጵያ ላይ ለውጥ አምጥቷል። የዛ ለውጥ መሪም አንዱም ኦቦ ጆሃር ነበሩና አሁንም በዛው እንቅስቃሴ ውስጥ አሉ። ግን መልእክት እንዲያስተላልፉ የሚፈልገው አሁን ባለው ኢትዮጵያ ነባራዊ ሁኔታ ወጣት እንቅስቃሴ እየተጨናገፈ ነው። በየቦታው እየታሰረ ነው፣ እየተመታ ነው፣ ጦርነት ታውጇል።
ፌስቡክ ላይ ጽፋል ተብሎ እኛ ጋር በጣም ብዙ ወጣቶች ይታሰራሉ። ብዙ ጉድ አለ። እኔ ጓደኛዬ 5 ወር ሙሉ ያለ ክስ ታስሮ ጮሄን በብዙ ሚዲያ ጮሄን ነው በኋላ የተፈታው። እንደገና ታስሮ ባለፈው እንደገና እንዲፈታ ጥረት አድርገን ተፈቷል። ግን በቃ እንቅስቃሴውን የወጣትን እንቅስቃሴ ለማጨንገፍ ሆን ተብሎ እየተሰራ ነው። በዚህ ላይ ለቄሮ፣ ለእጀቶ፣ ለከቤራ፣ ለጠቅላላ ለኢትዮጵያ ወጣቶች የሚታስተላልፉት መልእክት ምንድን ነው የሚታያቸው? እኔ ጀዋር መሐመድ ከዚህ በፊት በአማራ ክልል ወጣቶች መልእክት ሲታስተላልፉ የሰማሁት የፓወር ባላንስ በኢትዮጵያ ነባራዊ ሁኔታ የህግ የበላይነት ከባድ ነው። የህግ የበላይነት ለማምጣት ያለው እንትን በጣም አስቸጋሪ ነውና አንዱ ፓወር ባላንስ ተብሎ የሚጠበቀው እንደ ተስፋ የተጣለው ወጣት እንቅስቃሴ ነው። መንግስት ወደ ፈለገው ሁሉ እንዳይሄድ የወጣቶች እንቅስቃሴ መፍትሄ ያመጣል። አም ሶሪ አይ ነው ታይም ግን ያው ብሔር ብሔረሰቦችን ወክዬ እኔ ብቻ ነኝ አንድ የሲዳማ ወንድም ያለ ተነጋግረን የመጣ ነውና የእሱንም ጨምሬ ነው ለዛ ይቅርታ ጠይቃለሁ። ዩ ጋይስ እንደምትወዱን ስለምናምን ነው የመጣሁትና ይቅርታ። ስለዚህ ይሄንን ፓወር ባላንስ ለማስጠበቅ የግድ የወጣቶች እንቅስቃሴ ያስፈልጋል። ያለበለዚያ የህግ የበላይነት የሚባል ነገር እኛ ሀገር ላይ የለም። ሁሉም ይሄ አስፈጻሚው ህግ አውጪው አካል ተናቦ በህገ መንግስቱ አግባብ አይደለም እየተሰራ ያለው እና አንድ መንግስት የሚፈልገውን ብቻ እንደፈለገ ይጨፈልቃል። ስለዚህ የወጣቶች እንቅስቃሴ ወሳኝ ነው። ምን ይሁን ነው እያላችሁ ያሉት አሁን ባለው ሁኔታ። ሶስተኛውና የመጨረሻው አሁን ሁላችንም እንደምናውቀው ብልጽግና ራሱ ከሚያምነው ህገ መንግስት ጋር የተጋጨ ህገ መንግስትን የማያከብር ከህገ መንግስት ጋር የተጋጨ ነው እና አንቀጽ 47 ላይ ስለ ክልል ጥያቄ ፍውት አድርጎ ግልጽ አድርጎ ይናገራል። ሀዲያ የክልል ጥያቄ ከጠየቀ ኦልሞስት 4 ዓመት እየሞላው ነው። የኛ ጥያቄ ታፍኖ ነው ያለው። አምሶ ሆልድ ኦን። ስለዚህ ታፍኖ ነው ያለውና እኛ ደግሞ አገር ብለን የምናምነው የሁሉም የፌዴራሊስት ኃይል ብለን የምናምነው እኔ በፌዴራሊዝም የሚያምን ጠንካራ ተከታይ ነኝ። ከዚህ አንጻር ከራሱ ህገ መንግስት ጋር የሚጣላ መንግስት የክልል ጥያቄ ህዝቡ ጠይቆ የማይመልስበት ሁኔታ ይታያል እና ስለ ብሔር ብሔረሰቦች ህጋዊ መብት ጥያቄስ ያላችሁ ሀሳብ ሶሉሽን ብላችሁ የሚታስቡት ምንድን ነው? በመጨረሻ ኦፌኮ ከሌላ ብሔር ድርጅቶች ጋር ለመስራት ያለው አጀንዳ ምንድን ነው የሚል ነው። ታንኪዩ ገለቶማ። እሺ ከተፈቀደልኝ እኔም በአማርኛ ነው የምጠይቀው። አፋን ኦሮሞ ያው እችላለሁ፣ ግን በደንብ አብራርቼ መጠየቅ አልችልም። ዛሬ እዚህ ፊት ለፊት ላይ ኦቦ ጀዋርን ኦቦ በቀለን ስላገኘሁኝ በጣም ደስ ብሎኛል። ያው ለሰላም የሚታገሉት ትግል ይህን ሰላም እናደንቃለን። ሁልጊዜም ግንባር ቀደም የሆነ ስራ ነው የሚሰሩት። በዚህ ሁላችንም ደስታ ይሰማናል። አሁን እኔ የምጠይቀው ጥያቄ በመጀመሪያ ደረጃ ይሄ መንግስት በምን አይነት ሲስተም ነው እየመራ ነው ያለው? አንደኛ በፌዴራሊዝም ሲስተም እየመራው ነው ያለው እያለ ነው ያለው። ነገር ግን ፌዴራሊዝሙ በትክክል ፋንክሽናል ስላልሆነ ነው እናንተም ተቃውሞ ውስጥ የገባችሁ እያየን ያለ ነው ማለት ነው። ሁለተኛ ፌዴራሊዝሙን የሰሩ ወይም ህገ መንግስቱን ያቋቋሙት እንደ ህወሓት ወይም እንደ ኦነግ ያሉት ድርጅቶች ዛሬ በሽብርተኝነት ተከሰዋል። ስለዚህ ፌዴራሊዝሙን ካፈረሰ በትክክል ይንገር፣ ህገ መንግስቱን አያስፈልግም ካለ በትክክል ይንገር። ነገር ግን የህገ መንግስቱ ተጻራሪ የሆኑትን እና ፌዴራሊዝሙን ይፍረስ የሚሉት ጋር ሆኖ ነው አሁንም ይሄ መንግስት እያሸበረን ያለው። ስለዚህ የእናንተስ ትግል ወዴት ነው እየወሰደን ያለው? ይሄንን በትክክል ለህዝቡ ግልጽ አድርጋችሁ እንድታስረዱን ይፈልጋል። እኔ በበኩሌ የእናንተን ትግል ከሚያደንቁት መካከል አንዱ ነኝ። በእናንተም ትግል አምናለሁ። የእናንተ ትግልም ነው ደግሞ መጨረሻ ላይ ዊን የሚያደርገው እውነት ከልብ ከተሰራ። ይሄንን ግን ይፋ አድርጋችሁ ህይወታችሁንም በድሃት ሰጥታችኋል። ከዚህ በላይም የሚጠብቃችሁ አሁንም እኔ እንደሚገባኝ መጠን ሞት ነው የሚጠብቃችሁ። እኔ እንደ ሞታችሁ ነው የምቆጥረው። ነገር ግን
ይሄንን ግልጽ አድርጋችሁ አሁን ወንድሜ እንዳነሳው ከሌላው ብሔር ብሔረሰብ ጋር ሆናችሁ ይሄ ፌዴራሊዝም ቢያንስ ፋንክሽናል የሚሆንበትን ነገር ለህዝባችሁ በገሃድ አሳዩ። የመንግስትን ውሸታምነት ማጋለጥ አለበት። ስለዚህ ምን እያደረገ ነው ያለው? ኢምፓየሪቷ እንድትቀጥል ነው በዛ በታለፈበት በሚኒሊክ ፕሮጀክት ወይስ ሁላችንን የሚመስል የፌዴራሊዝም ሲስተም አዋቅረን እንድንሄድ ነው? ይሄ ግልጽ እንዲሆንልን እንፈልጋለን። ጦርነት ይብቃ በማለታችሁ እንስማማለን። አሁንም ጦርነት ይብቃ፣ ሰላም ይስፈን እላለሁ። አመሰግናለሁ። Difama, anaknya bawa ke. Oke, difama wajib gafin an jawarif kabu anas abiyyi lola dumfan kam nujette oso at abiyyi taate daite ifna nante doisan daite ni gafatta itiyo ni mariatta gafin lamma tamotu gorse table tota akka parti keessan kaafaa otitti indagama difama akka parti keessan kaafaa otitti ummata mana magorsu kana gorsitee bultoota jedhani ummata gorsitee bultoota kana ni hayyamtani ni katabtani yoo katabtan taate maal akka isin gorsan feetan maal irraa baruu feetan yoo qualification isaanii yoo maal ta'uu malee ummata nama gorsee bulaa kana eka itti aanu mootu odeessitee bultoonni kun mootu yoo maal facaafatan aaw mootu yoo maal dalagan sabaafis biyyaafis bu'aa buusan jettanii tilmaamtan yookaan gorsitan ummata irraa shamatatus gorsitanii galatooma. أنا أكرهنا في دم. كان جدي. والله بيجي رباتي. قديش رباتي؟ I'm sorry. نجامة. الله يقول لك. Duraan dursa hooggantoonni keenya baga rabbi mana hidhaa keessaa isin baasee afoo keenya kanatti isin argamsiisee isin jechuu barbaada. Ulfaadhaa galatoomaa nu dhufuu keessaniifis hedduu gammannee mana hidhaa keessaa nu bahuu keessaniif illee isinillee baga gammaddan jechuu barbaada. Ani gaafii takkatti qofa Jawaar Muhammad gaafachuu barbaada. Wanni gaafachuu barbaadu kanaan dura gaafa biyya keessa deemtanii falmii kaampeen godhaa turtan san karaa nagaati. Karaan isin ka argitee anillee gaafsanitti yoo biyyan ture hanga tokko haga dheeraallee isin wajji deemee ture karaa nagaatiin deemamaa ture jecha kaampeenii sun. Kaampeenii sanarratti wanti argine wanta mootummaan biyyattii sodaateetiin sodaasaniif isin hidhe malee rakkinna biraatiin waan isin hidhe natti fakkaata. Amma ammoo karaan nagahaa gaafsan ture sunti jijjiiramee hadha nagahaa filattamoo yookaan ammoo isintuu gaafsan yakkamtoota taataniitiin karaa nagaatiin ala waraana qabdaniif isinidha. Tana qofa naa deebisaa harma qofa isin gaafachuu barbaada. Karaa gaafsan nagaatan har'a ammoo waan gaaf nagaasan irraa wanti jijjiirame wanti addaa maaltu jiraatu jechuu barbaada. Yoo kiliir isinii ta'uu baateetiin jedhe namni xiqqoo qaceelchuu barbaada yoo jiraate qaceelchaa irraa galatooma. dubartootaa fi dhiifama dubartoota keessa nama tokko qofatu carraa argate waan ta'eef isiniif deebisee carraa kenna. Ada yantu? Ya. Thank you. Galato.
السلام عليكم ورحمة الله يقبل تمرتي كيسن أرمو بغربي ولي إمامي في الربا رفود أمني أمتك أنا ربنا أوانغا ندي بسيب غلط ربي كنا تاغل فنوجدا غافين كيا دورا درسيتي سامي أورومو إنو غريتو وروتا كاليسا واللولانين أكوتا هي أرارمنا يوجدا كاليبي دبويو اتبافتا سامي أورومو كارانا غاتين أكامت كابساو دندا أيوكا nu saba oromo ka urge marannu argajiru kana wanta isin garabi wagga meqa dada baqqala hajaduni dada sinjada mali qabso kana keessatti urmi kan ke era kun sittare haga adda qabsa karana gajata qabson karana ganu basutti jirtu ani akka argajiru akka falfaltichi jedhe ani horii argineesani mee wanna kana gadi xiinxallitani udunu qulqulleessitani kana gaafiin kiyya lammaffaa immoo finfinnetti hin deebiina finfinne ganda bineensaa goda bineensaa ka itti cufanii bira taranii ittiin galinaa isiniin jedha dhaamsa kiyya Jawaar mataa jabaatta siin jedhanii obboleessa kiyya mataan jabaatini fulaa sanitti hin deebi'ini fulaan sun talu'uuf taatuu miti finfinne awwaala Oromooti fulaa sanitti hin deebi'ini obboleessa kiyya akkuma dheengadda Haacaaluun du'ee hirriba dhabneetiin jenne fayyadamne ammallee fulaa sanii nu deebisini yoo dandeetta asii hafa qabsoo karaa nagayaa kanallee addunyaa beeksisaati nu gurmeessaa isiniin jedha warroonni kuuwwan miidiyaa baafattaniitiin feesbuukiin achitti chaatan isiniin jedhaa jirunsa kana Oromoon qabsaaya waan dhabdeef qabsaaya Oromootu qabsoo nu dhooggaa jira kannini min kenna isiniin jedhaa galatoomaa nagaan gala isiniin jechuu barbaada. Kala qabsoo nagayaati wal qabatee hidhamuu duras qabsoo nagayaarra turtanii ammallee tiistanii dubbii jijjiiramtee gajettanii nuyi qabsoo nagayaa sodaaf itti hin seenne nuyi qabsoo nagayaa dirreen siyaasaa bal'oodha akka feene irra gulufna jennee itti hin seenne hubadhaa qabsoo nagayaa gaafa eegallu zabana kam keessa akka ture waggaa kurnan dabre kana keessatti hin beeytan nuyi qo'annee qorannee cost effective ka ta'e constructive ka ta'e saba keenyaafis biyya saniifis sabaaf salamoota biyya saniitiifis bu'aa buusa jennee kan itti amanne dur Baqqalaan Faan akka paartiitti ani immoo akka aktivistiitti amma immoo akka paartiitti itti amannee kan deemaa jirru dirreen siyaasaa dhiphachuu ni beeyna dirree siyaasaa san bal'isuu tarsiimoo nu dandeessisu ni qabna kanaaf nuyi ammas akka kaafaa'utti qabsoo nagayaatti ciccinaa jechuudha itti ciccina ni baasaa faayidaa qaba jenneen amannaa kan hoggaa jennu garuu tooftaa karaa biraa haraam jechaa jirru nuuf akka paartii nuti politikal paartiidha beekaa qaama hundaa wajjin hojjechuu ejjennoo jidduu ta'e qabadhee deemuu hin danda'an ture anamma jaarmaya siyaasaa sagantaa isaa dubbisee akeeka isaa tarsiimoo isaa itti amanee waan hin seeneef akka kaafaa'utti
sirna federalizimii keessatti sabaaf sablammoonni qeebii irratti bulchanii biyyammoo waliin bulchan santu Oromoo fi sabaaf sablammoota hafaniifis ta'a jennee amannaa. Kaafaa'uun kanatti amanaanis itti amaneetan seene ejjennoo paartii kiyyaatiin calaqqisiisaa jechuudha. Ejjennoo kana immoo callimnee furanne. Rakkoo har'aa qofa laalle seenaa kaleessaa rakkoo har'aa qofa laalle waan boru irraa kan ta'u akkuma reefu isiniin jee Itoophiyaa akka complex building tokkotti yoo fudhattan akka appaartaamaatti yoo fudhattan namu mana ofii qulqulleeffataa mana ofii bulchaa akka isaa ta'utti bulfataa waliigalaan ammoo waliin bulchaa waliin qulqulleessaa nagaa eegaa deemutu irra fayyadaa yaada jahutti amannee deemna jechuudha.